saya Priyini Kese dari kelas A3 Keperawatan dengan NIM 2114201128 dengan mata kuliah Perawatan Dasar 1. Dengan dosen pembimbing saya sebut dengan hormat Nurse Englyn Nindi Eskop MKes. Pada kesempatan ini saya akan menjelaskan secara singkat tentang teknik nafas dalam dan batuk efektif. Berikut tujuan latihan nafas dalam. Apa itu teknik batuk efektif? Batuk efektif adalah teknik batuk yang benar. Klien dapat menghemat tenaga dan mengeluarkan dahak dengan maksimal. Berikut cara melakukan teknik batuk efektif. 1. Tarik nafas dalam-dalam 4-5 kali. 2. Pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan 1-2 detik. 3. Angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukan dengan kuat dan spontan. 4. Keluarkan dahak. Dan 5. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Menurut Jenkins, batuk efektif dan nafas dalam merupakan teknik inspirasi yang maksimal dimulai dari inspirasi yang bertujuan merangsang terbukanya sistem kolateral, meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Batuk efektif merupakan metode batuk yang benar, di mana dapat menggunakan energi untuk batuk dengan seefektif mungkin, sehingga tidak mudah lelah dalam pengeluaran dahak secara maksimal. Selamat datang di Universitas Pembangunan Indonesia Manado, yang terletak dekat dengan kawasan bisnis Bahu Mall Manado. Tempatnya di Kelurahan Bahu, lingkungan 3 Manado, sangat strategis di pusat kota Manado. Dibangun di atas lahan seluas 2,5 hektar, Universitas Pembangunan Indonesia Manado berdiri megah dengan ruangan 7 lantai, terdiri dari ruangan kelas, ruangan kantor, perpustakaan, laboratorium komputer, laboratorium keperawatan, pengadilan semu, dan laboratorium bahasa, kantin, serta rooftop di lantai atas. Universitas Pembangunan Indonesia Manado memiliki 6 fakultas dengan program studi, yaitu Fakultas Pertanian, Prodi Agribisnis, Fakultas Hukum, Prodi Hukum, Fakultas Teknik, Prodi Teknik Elektro dan Teknik Sipil, Fakultas Ilmu Sosial Ilmu Politik, Prodi Ilmu Politik, Fakultas Sastra, Prodi Sastra Inggris, Fakultas Keperawatan, Prodi Ilmu Keperawatan, dan Profesi Nurse. Didukung oleh sumber daya manusia yang berkompeten dan tersertifikasi, Universitas Pembangunan Indonesia Manado memiliki dosen dan tenaga kependidikan dengan latar belakang S2 dan S3 lulusan dalam dan luar negeri. Proses belajar mengajar dilaksanakan dengan teknologi informasi merujuk perkembangan dunia modern saat ini, dilakukan dengan sistem e-learning dan sistem ujian online atau ULAIN. Hasil tracer student Universitas Pembangunan Indonesia Manado dan fakultas menyebutkan lulusan UNPI sudah tersebar di dalam dan luar negeri. Selamat bergabung putra-putri terbaik bangsa. Kembangkan dirimu, raih cita-citamu setinggi bintang di langit. Kami siap menghasilkan generasi terbaik dan pemimpin di masa depan.